EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, tassa unamminerit ullumikkut nangeqqinneqarput. Maannakkullu arnani unammipput Nagdlunguaq aammalu Team Nuuk. Team Nuuk aatsaaginnaq saassussinermini iluatsitsinngereersoq maannakkut Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq. Inissinniunnerni aqagu kikkut sorlerni unamminissaannut una unammineq sunniuteqarnavianngilaq, tassa Team Nuuk bronzenanniuttussanngornikuuvoq. Taavalu normu femminngorniunnermi Nagdlunguaq aamma Norsaq HC aqagu unammisussaallutik. Bronzenanniunnermi Team Nuuk aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq arnat bronzenanniunneranni unammisuujumaarput. Immaqa tassa ukua unammisut tamarmik marlunnik pointeqarput. Kisianni ilimagereersinnaavarput Team Nuuk pequtanerusunik unammisartoqarami uani unamminermi ajugaasuusinnaanissaat ilimanaateqarluarsinnaavoq. Tassalu aatsaannguaq Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarluni iluatsitsivoq. Torrallaavillugu isuaninngaanniit. Titarneq qaangerneqaqqisaanngitsoq qaangerlugu Sandra Rudberg tummaqqasimagami Nagdlunguaq arsaq maannakkut ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Eqqaamanerlunngikkukku siorna Team Nuuk finalerpoq. Sølvinnallunilu. Aappassaa isuaninngaanniit nummer 8 isertitsivoq. Aila Johansen. Aappassaa isertitsimmat Nagdlunguarmiut marloraarput. Mianersoqqusumik nittaavigineqassaaq nummer 8, taava 5. Nagdlunguaminngaanniit. Karla Kortsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Isuaninngaanniit Avian Akkajaannaat iluatsippaa. Tassanngaanniit qaqutigut itigartarpoq. Suu aamma isertitsinerpaajunngikkunik isertitsinerpaanut maanna akuulluarpoq Avian Akkajaannaat nummer 7 kiatilik Nuumminngaanneersoq aajuna arfagisinnera takussavarput isuaniingaatsiaraluarpaa taamaattoq isertillugu. Tassa unamminerit sioqqullugit Avian Akkajaammaat isertitsisuni siuttuuvoq ullaaq. 28-reerluni isertikkamigit kisianni aamma aatsaannguaq arnani unammisuni siulliusuni Tippu ajornaqaaq 18-ereerluni isertitsigami. Aamma angujuminaalaassaaq taanna. Suu tassa Tippu Rafaelsen Norsaq HC-minngaanneersoq maannakkut arnat unammisoqattaarneranni isertitsinerpaatut inissisimavoq. Avian Akkajaannaat aamma soorluuna uani unamminermi isaatitsiniartoq. Suu. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Unammisut naligiilerput. Norsaq. Naanik Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Team Nuuk sassasilluni assersuigami periarfisseerullugit Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiunut una uani unamminermi mianersuutassaanerussannguatsiarpoq Team Nuuk arpaqatigivallaarnaveersaarnissaa. Suu. Ukua inuusuttuaqqat qasujaassutsimikkut inissisimalluaqigamik sukkasuumik siumut arpaqattaartarput. Immaqa taanna aallaavigalugu Nagdlunguaq Piareersarsimassaaq sukkavallaanngitsumik arsarnissaq anguniarsaralugu. Aamma tunioraannerat arlarippallaalissappat Team Nuuk assersuinermi annertunerusumik ima ajornartorsiortitaanavianngilaq. Suu. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Team Nuuk målimik ataatsimik siuartillugu. Tasamani illuatungaaninngaanniit arsaq nammineerluni siumut ingerlatereerlugu isertippaa. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq iluatsinngitsoorpaat avammut anisikkamikku. Team Nuuk. Aallaqqaataaniit. Tassa ullumikkut unamminerit naammassereersut uterfigilaarutsigit. Arnat siulliullutik ullumi unammipput. SAK Sisimiuninngaanneersoq Norsaq HC-mut 43-28-mik qajugaavoq. Aatsaaginnarlu angutit unamminerani naammassisumi SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma Norsaq HC tamarmik naligiipput 23-aarlutik. Taannalu allanngortitsinavianngilaq Norsaq HC-p bronzennanniunnermi unammisussanngorneranut, tassani unammiumaarlugu Nuuk. Team Nuumminngaanniit Pilunnguaq Biilu uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team Nuuk taamaalilluni målinik marlunnik siuarpoq. Tassa aatsaannguaq Nagdlunguaminngaanniit nummer 5, Karla Korsen, niaqqunaalaatigut assersuigami aappassaa minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Unamminermi aqutsisuupput Sisimiuninngaanneersut Erni Johansen aammalu Albrecht Lyberth. Albrecht Lyberth. Siullermeerlutik taakku inersimasut pissartanngorniunneranni dommeriupput, siornatigut inuusuttuaqqani dommeriusareerlutik. Ukiup aappassaajunnguatsiarpoq dommeritut allagartartaarnerma kingorna. Aappi. Taakku marluullutik dommeriupput. Aviana Kajammat. Team Nuuk tallimaartillugu isertitsivoq. Tassa unamminermi siuliini Titarneq Kallianinngaanniit. Sandra Rudberg isertitsivoq. Team Nuuk arfinileraartillugu. Tassa ullumikkut unamminermi siullermi Puuap aatsaaginnaq qeqqareerpaa isaatitsingatsiartoq Tippo Rafaelsen. SAK-mut unamminerminni isaatitsilaavissorpoq 18-inik isertitsilluni. Suu. Naak asserneqaraluarluni arsaraluartoq. Maani paarineqarluni arsaraluartoq unammineq annerpaartaat. Emilia Sponheden sakattarneqarmat Nagdlunguaq frikastertussanngortinneqarpoq. Taanna Damgaardip Emiliamut tunniutaa, Emilia iluatsinngilaa. Team Nuuk periarfissarsiortoq sapanngikkaluarlugu, taamaakkaluartoq arsaq tigoqqeriarlugu. Team Nuuk suli tigummivaat. Tuniorateriaaseq sorleq uani atorniarnerpaat. Nivi Olsen qummut pisseriarluni. Torrallavillugu. Levi Olsen siornatigut klubberisaminut Nagdlunguamut unammivoq. Målkast. Minutsit qulit ingerlareerput isertinneqartullu qulingiluaallutik. Assut sukkavoq. Assut. Pilunnguaq Wiele. Qanoq pisoqalernerani assut takunnillaqqittaarami. Assut. Aamma titarnerup killingani Sandra Rudbergimit ikiorluarneqarami. Appakaateriarnissaminut ikiorluarneqarluni. Maannakkullu team timeout, Nagdlunguaq. Aatagu tusalaartigit qanormita isumaqatiginninniarpat. 5-1 taanna fløjit suleqataanerusariaqarpusi, bakki aamma ilissi aalanerusariaqarpusi. Centerit tunisassaaruttaramik, imaluunniit bakkimuunnginnalertarassi centerit tikippallaaraangagu. Aalanerusariaqarpusi allatut ajornaqaaq. Forsvarimi suleqatigiinnerunerput taanna uterfigeqqittariaqarparput, paattooqatigeeqattaalerpusi, pulasaqattaalerput. Aamma. Vi er alle sammen pisse trætte, vi er alle sammen pisse onde. Det må vi glemme nu. Vi skal til at være op på dupperne. Og så bliver vi nødt til at lade være med at flagre. Vi skal lade være med at følge stregen. Det er centeren og stregen, der skal have den der. Bare bliv tilbage. Ja. Angreb i divisioner. Ja, angreb i divisioner. Aamma. Tassa 5-1-imik assersuiffigineqarnerminni arlaannik iliuuseqartariaqaramik Lina Ravn Davidsenip Nuunup arsartuni oqaluuppai allat tunisassanngorumallugit aalanerusariaqartut qeqqaniittoq tikinneqaraangat tunioraanerat unikaallattarmat. Taava aamma Emilia Sponhedenip ilani oqaluuppaluppai titarnerup killinganiittoq nikeriaraangat maliinnarnagu sanilimut tunniuttarnissaa aamma eqqumaffigineqartariaqartoq. Pilunnguaq Wiele. Titarnerup killinganinngaanniit iluatsinngitsoorami Nagdlunguaq maannakkut saassussissaaq. Iluaallak team timeoutertut tusaasinnaaleratsigu. Aappi. Eqqoriaaseqattaarneq tamaat killeqarallarpoq. Sukkasuumik Team Nuuk saassussivoq. Nummer 8. Rebecca Petrussen Lyberth. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Tassa Team Nuummi assersueriaaseq suli taanna atorpaat ataaseq siuaqqatillugu. Aamma minutserpaalunngorpaat Nagdlunguarmiut maannamut isertitsinatik. Joo, tassa taanna aallartiinnaavillutik 2-0-imik siuaramik. Nagdlunguaq, Louise Berthelsen. Vinni Bakkilu akulloqqullugit, pakaaniarsarisoq. Tigummineqarami 3 meterinngortussappoq. 3 meterinngortussanngorput. Titarnerup killinganiittumut. Tanja Damgaard. Arnarissaq Møller tigummineqarami. Dommerip talini kivippaa. Emilia Susaat. Tunniusseriarnerit immaqa marluk tunngasut taamaallaat amigaataapput dommerip siggarnissaanut. Uanngaanniit immaqa ataaseq suli. Louise pisseriarluni. Iluatsinngorpalaarpaa. Aamma illuanut illuareersoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Louise Berthelsenip. Nivi Olsen, torrallaavillugu. Assersuisut. Periarfissinngitsoorlugit. Nivi Olsenip anaanaa kikkunnit illersuissaneq Nagdlunguami holdlederiulluni paninilu Team Nuummut arsaqataasoq Borna Olsen aamma ukiorpaalukasinni assammik arsarnermi unammeqataasarnikuuvoq Nagdlunguarmiuni iligiinni sunniuteqarluartunik ilaanikuulluni. Suusaat P. Jonathansen. Tisarnerup killinganinngaanniit Nagdlunguaq pingasoriartippaa. Immaqa Bornap unammeruttorluni panini isertitsigaangat ersaartaatingaattarpaa. Joo. Team Nuuk. Team Nuuk titarnerup killinganinngaanniit misiliigaluarpoq iluatsinngitsoorlugulu. Massakkut Nagdlunguaq saassussivoq. Nagdlunguup arsaq avammut anisikkamikku. Indkast Team Nuummut. Minutsit 15 ingerlareerput, tassa Nagdlunguaq målinik marlunnik siuaraluarami unammineq aallartiinnartoq. Taava tassa maannakkut Team Nuup siuaqqanini annertusisikkiartuaarusaarpaa. Torrallaavillugu Nagdlunguami nummer 12 assiivoq. Nuunu Lyberth Rosing. Nagdlunguaq målimiittuuvoq. Aamma Nagdlunguarmiut maannakkut isertitsipput. Aka Larsen isertitsisoralugu. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut sisamaraarput. Aportaavoq aap. Kisianni tigummineqaraluarpoq aamma. Suu. Aammalu assersuisoq titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfannguatsiarunaraluarluni. Suu. Nagdlunguaq sisamaraqqalluni saassussivoq. Tassa suli Team Nuuk taamatut assersuivoq ataaseq siuartillugu. 3 meteri qaangilaarlugu. Emilia periarfissanik atorluanngitsoorpaa. Sukkasuumik Team Nuuk saassussivoq. Pilunnguaq isuanut. Nukaaka Petersen Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team Nuuk aqqanileраartillugu. Aamma nuannerpoq unamminerata ingerlaarneranni ukiut kingulliit arlallit unammisaqattaartarnerni Team Nuumminngaanneersut uku arsartuusut angajoqqaavi tapersersuerpalaartorujussuugamik. Tassa isiginnaartunik takussaajuartarput aammalu ukua unammiarnissamut piareersarneranni assigiinngitsutigut aamma ikiuuteqataasarlutik. Tassa uku arsartuinnaanngitsut aammali angajoqqaat suleqatigiipput uku amerlanerit arsartuusut Timersoqatigiiffik Nuummi arsartartuusut aamma angajoqqaavi arsarfimmi soorunami iserneq ajoraluarlutik nuutaatungaaninngaanniit aamma peqataalluartorujoorpasippoq. Team Nuuk saassussivoq. Isuaninngaanniit Aviana Taavammaat. Aap. Qaqutigoortumik iluatsinngitsoorpaa. Aamma assiillualaavissoqqippoq. Suu. Nuunu Rosing. Iseramili paarlaakkamiuk assut aallartilluarpoq. Immaqa målit 20-ngajaat angussagaluarpaat. Taamatut målmandigissaartigisimanngikkagaluaruni. 15-it. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Minutsit aqqanillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Taama killiganikkut tunniuteriaraluarpoq. Nagdlunguarmiut arsartuata ataatsip siulliulluni isikkamini kattorsimammagu. Ai, Tinnuup arsartuarpaa. Arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq, arsarlu tuttaartereerlugu tigusinnarlugu aamma tuttaartimmagu. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Nagdlunguaq saassussivoq. Aimannguaq Larsen isertinneqarsimavoq. Siuliini aamma arsartuartaqisoq isertinneqarsimavoq Aimannguaq Larsen. Team timeout. Nummer 4. Taamaalinerani Erni. Team Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Qeqqaniippilunnguaq bakki aappaanukarputit illuatungaani. Nukaak illuatungaaniilerputit bakkimi, hej. Bakkimi illuatungaaniilerputit. Qeqqani uani assersuinerput aaqqilaartigu, hej. Siuaqattaalaaraq attamilla. Siuarnak utersimaaginnartsi 5-metertup isumagissavaasinnaavoq, ila. Taava ilissi utersimaalaaginnartusi tackliassanngorpat tacklerlugu. Ila. Saassussinitsinni, saassussinitsinni tålmodighed, hej. Sivitsoqqilaarlugu arsaq tigumminerulaarsinnaavarput. Målerialeraangattalu aamma arsaq tigumminerulaarlugu, hej. Ila. Isigalugu inissilaarinnassaaq arsaq. Assersuinerminni Jørgen Isak Olsen Erni arsartaminut eqqaasitsivoq 5-meterimik inissisimallutik assersuinerminni, taassuma avalassimanerulluni isumagisassat takanani 3 meter avataaniittut isumagiumaarai. Ukua titarnerup killingani tulassimanerusut sassarpallaarnaveersaaginnarlutik. Aamma Team Nuuk arsartuminnik paarlaapput. Aviana Kaajamit anivoq, taarserlugu iserpoq Kiki Godtfredsen. Taavalu aamma titarnerup killinganiittoq Sandra Rudberg. Taarserlugu maannakkut isersimatinneqarpoq Mila Rosing Larsen. Aatsaarluinnarlu isertitsivoq Pilunnguaq Mila. Team Nuuk aqqaneq-marluaqqasoq. Sukkasuumik. Assut sanimut ingerlaarfimminit allannguallaqqittarami. Nukaaka. Nukaaka Petersen Lyberth uani unamminermi isertitani pingajuat taamaalilluni isertippaa. Tassa bakkimi talerpiata tungaani inissisimanerusaraluarami. Aamma malunnarpoq taakani saamiata tungaani inissisimaneq iluarpasikkaa. Pilunnguaq Pila, uani unamminermi aamma arsarluarniartutut soorlu isikkoqartoq. Team Nuuk 14-ereertippaa, minutsit 21 ingerlareerput. Nagdlunguaq. Aamma Larsen alloqarpallaarpoq. Suna arlaat maannakkut misilinniarnerpaat. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Erni Johansen målit eqqaanni nikorfasuulluni maannakkut dommeriuvoq avianakaajammat straffemik isertitseriarnermi tiguittuugami isertitsivoraasiit. Nassunnguaq. Periarfissarsiulerpoq. Titarneq killinganiittumut. Tigummineqarporli 3 meter. Atorluagalluinnarpaat uani Norsaq, imaluunniit Team Nuumminngaanneersut assersuisui qeqqata tungaani imminnut qanippallaannginnamik taamaattumik ikioqatigiissinnaanerat killeqarnerulerluni. Tamannalu aamma atorluarlugu Arnarissaq Møller isertitsivoq. Team timeouternermi Jørgen Isak Olsenip Ernip eqqaasitsissutigigaluarpaa qeqqani assersuinertik iluarseqqittariaqartoq. Suu. Suli tamakkiisumik taanna naammassinngilaat. Nagdlunguaq arfinileraarnissaminut periarfissarsiussaaq. Uku unammisut piareerpata tulliullutik unammisut tassaapput angutini Nagdlunguaq aamma GSS. Aqagu finalertoqarnissaanut qilanaartugut. Kisianni tamarmik finale qulakkeereernikuugamikku imatut annerusumik immaqa ilungersorpallaaratik tassani unammiumaartut ilimagisinnaavarput. Ilumut taamaattumik aamma unnugu kingulliullutik unammisussat arfineq-marlunut Team Sermersooq angutini aammalu NÛK unamminissaa aamma pissanganassaaq. Tassa taakkua ajugaasuat bronzeniunnermut peqataasussaassaaq. Aamma peqataasussaavoq. Naligiippatali målit isertinneqartussat tassani apeqqutaalissapput. Tamarmik marlunnik pointeqarput angutit Team Sermersooq aammalu NÛK. Arnarissaq Møller periarfissarsiorniartoq sakattarneqarmat Nagdlunguarmiut maannakkut frikastertussanngorput. Minutsit sisamat sekundit 25 amigaataapput muminnissamut. Uagut unamminermut allannguerujussuarsinnaagunanngikkaluartoq taamaattaq malunnarpoq Team Nuuk ullumikkut kukkussuteqallattaasoq. Tunniussinerliornerit imaluunniit assersuinermi paatsooqatigiinnerit arlalialuit maannamut aqqusaareerpaat minutsit 26 sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Pilunnguaq periarfissarsiortoq tigummilaarneqarunaraluarpoq. Aamma dommeri isigimmersoraluarpaa arlaannik iliuuseqarnissaa kissaatigerpasillugu. Suu. Nagdlunguaq Arnarissaq, Louise Arnarissaq. Titarneq killinganinngaanniit Arnarissap iluatsippaa. Tassa piumassuseqarneq tassani ajugaavoq. Tigummineqaraluarluni piliinnarluni appakaammat. Tassa uani unamminermi Assersuinerminni akornusersuilluaqattaaraluarlutik taamaattoq. Team Nuumminngaanneersut assersuinerminni sanileriit suleqatigiinniarnerat iluatsinngitsuuttattaavoq. Maanilu illuatungerpiaaninngaanniit Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq Team Nuuk 17-eraartillugu. Pinnguaq. Arsakaajallutik iniminnik Suusaat P. Jonathansen. Tarniakalliganinngaanniit iluatsippaa. Tassalu Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu. Uminnissamut minutsit marluk ingerlaarlugit sinnerupput. Nivi Olsen. Team Nuummi maannakkut isersimatinneqaqqilerpoq. Nukaaka Petrussen Lyberth bakkimut talerpiata tungaanut maannakkut inisseqqinneqarluni. Immaqa aatsaannguaq inissisimaffinnut unisileruttoraa. Suu. Raimannguaq Larsen. Løbeskuimik taasartagatsinnik iluatsitsivoq. Nagdlunguaq arfineq-pingasoraarpoq. Norsaq naamik. Team Nuuk 17-eraaqqalluni maannakkut saassussivoq eqqissiivilluni. Soorunarpoq Team Nuuk norsaatinniarsarisaqattaarpoq. Målimiittuusoq Nuno Rosing. Arlalialummik assiilluaqattaarpoq uani unamminermi. Suu. Team Nuuk immaqa ilimanarpoq 20 sinnerlugit maannamut isertitsisimalereersimasinnaagaluarpoq. Ilumut Suusaat P. Jonathansen, tilarnera pissunganinngaanniit, Arnarissut torrarsaavillugu tunniussaa iluatsippaat. Uminnermi Team Nuuk siuaqqalluaraluarluni taamaattoq unamminerit tamaasa ilinniarfittut atorniarsarisaramikkit qularnanngilaq sungiusaasuata eqqartugassaanut ilaajumaartoq assersuinermi suleqatigiinnerunissaq. Sanileriit assersuisut arsaleriarlutik qaangerneqaqattaarput. Team Nuumminngaanniit Belinda Johansen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Team Nuuk 18-eraarpoq. Nagdlunguarmiut qulingiluaraartut tassalu muminnissaq sioqqullugu arsarnissamut piffissaliunneqartut minutsit 30 ingerlareermata minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput. Iseqqeriarpata malinnaanerput nangissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.